ជាឋានVDC គុណភាពឧត្តមភាពភក្តីភាពភាពជាអ្នកដឹកនាំស្ថានទូតប្រចាំសុំតបស្ថានទូតកម្ពុជាប្រចាំនៅប្រទេសថៃបានចេញនូវសេចក្តីជូនដំណឹងថ្ងៃនេះតែម្ដងទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋនិងពលករខ្មែរដែលកំពុងតែស្នាក់នៅនិងធ្វើការនៅប្រទេសថៃ ក្នុងស្ថានភាពនៃការរីករាលដាលនៃកូវីដ-19 សេចក្តីជូនដំណឹងដែលជាអន្តរទូតបាននៅថ្ងៃនេះគឺបានបញ្ជាក់ថាពលករខ្មែរដែលទឹកធ្លាក់ស្នាក់នៅនឹងបានអនុញ្ញាតការងារនោះអស់សុពលភាពក្រសួងការងារថៃនឹងមានវិធានការទី1គឺបន្តឲ្យស្នាក់នៅជាបណ្ដោះអាសន្នដល់ថ្ងៃទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2020ដោយលើកលែងនៅការផាកពិន័យលើការស្នាក់នៅលើសកំណត់ដែលភាសាអង់គ្លេសថា overstay ទីពីរក្នុងករណីពលករខ្មែរត្រូវធ្វើការបន្តត្រូវឲ្យនិយោជកបញ្ជូនបញ្ជីឈ្មោះទៅក្រសួងឬមន្ទីរការងារក្រុងខេត្តតាមរយៈប្រព័ន្ធអនឡាញឲ្យបានរួចរាល់ត្រឹមថ្ងៃទី31ខែមីនាឆ្នាំ2020ដើម្បីបន្តធ្វើការជាបណ្ដោះអាសន្នរហូតដល់ថ្ងៃទី30ខែមិថុនាឆ្នាំ2020ហើយក្នុងករណីដែលមានបញ្ហា សូមអរលោកលោកស្រីពលករខ្មែរប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលកំពុងតែស្នាក់នៅនិងធ្វើការនៅប្រទេសថៃទំនាក់ទំនងមកស្ថានទូតកម្ពុជាតាមរយៈ Facebook ឬទូរស័ព្ទលេខ 094 792 5905 បាទសូមបងប្អូនពលករប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងស្នាក់នៅថៃនិងធ្វើការនៅថៃតាក់ទងទៅស្ថានទូតខ្មែរប្រចាំប្រទេសថៃបាទតាមលេខទូរស័ព្ទម្ដងទៀតអរលោកលោកស្រី 094 792 5905 បាទបាទអរលោកលោកស្រីនោះហើយគឺជាទស្សនភាពបងប្អូនយើងដែលបាទធ្វើដំណើរចេញតាមច្រកព្រំដែនថៃបាទហើយមានការភ័យស្លន់ស្លោបាទមែនតើវឹកវល់មែនតើហើយគាត់ពេលខ្លះហ្នឹងគឺអង្គុយអស់សង្ឃឹមតែម្ដងនៅមាត់ដបងមាត់ទ្វាព្រំដែនហ្នឹងថាមិនដឹងថាទៅណាមកណីទៀតទេពីព្រំដែនច្រកព្រំដែនពេញពេក ដល់អញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះនឹងចេញតាមច្រករបៀងចេញតាមច្រកផ្សេងៗហើយសូមសំណូមពរដល់អាជ្ញាធរមូលដ្ឋានដូចជានៅទឹកដីថៃបាទនៅទឹកដីកម្ពុជាក៏មានការផ្ទុះអាវុធដោយសារពួកគាត់ស្លន់ស្លោពេកបាទទាំងលោកសង់ទាំងក្មេងទាំងចាស់រត់ចេញពីប្រទេសថៃមកបាទគាត់ភ័យណាស់ ឥឡូវសូមឲ្យលើកលែងបាទហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណអាជ្ញាធរថៃក៏ដូចជាអាជ្ញាធរកម្ពុជាសហប្រតិបត្តិការគ្នាការពារអញ្ចឹងបាទប្រជាជនកម្ពុជានៅកន្លែងហ្នឹងបើអូវស្ទេកុំឆាយលុយគាត់ហើយបើអាចយកស្អីដូចជាម្ហូបអាហារដល់គាត់ក៏ល្អដែរហើយនៅប្រទេសកម្ពុជាគឺចឹងដែរបើមានជនជាតិថៃត្រូវតែ មើលការថែខុសត្រូវទាំងអស់គ្នាមិនមែនឲ្យតែគេជួយប្រជាជនកម្ពុជាជនជាតិថៃបោះចោលទេបាទដូចប្រទេសមួយចំនួនឆ្លាតណាបាទប្រទេសមួយចំនួនឆ្លាតឃើញថាឃើញដេញចោលរមងដេញចេញអត់ឲ្យចូលទេហើយតបិតទ្វារលបងសំបីហ្អែកអត់កក៏អត់ឲ្យចូលដែរណារៀបចំបែបបត់ចេញព្រលាមហែងមកប្រហែលកប៉ាល់ក៏ដោយតាំងជប់ដេញហែងតាំងជប់ទៀតបើមិនចេញវាប្រើធានការ បាទវាយខ្សែតៃក៏មានដែរបាទនេះហើយបាទកម្ពុជាមានចិត្តធម៌មានគេហៅថាបេះដូងបាទដឹកនាំដោយកតិបាទមិនមែនដឹកនាំដោយអំណាចទេណាបាទមិនមែនដឹកនាំដោយឥទ្ធិពលទេណាមិនមែនទេពីបេះដូងយើងដឹងហើយប្រទេសកម្ពុជាប្រជាជនកម្ពុជាគឺបេះដូងបាទ កាន់សាសនាព្រះពុទ្ធបាទភាពតិចណាដែលកាន់សាសនាមូស្លីមកាន់សាសនាគ្រីស្ទអីចឹងទៅអានេះជាសិទ្ធិរបស់គាត់ប៉ុន្តែបេះដូងទៅតែមានមនុស្សណាក៏ដោយក៏មានបេះដូងដែរណាខ្ញុំសូមជំរាបតែប៉ុណ្្នឹងបងប្អូនមួយទៀតផងដែរគឺសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអាជ្ញាធរនៅតាមបណ្ដាខេត្តបាទដែលមានច្រកអន្តរជាតិបាទរវាងប្រទេសជិតខាងដូចជាប្រទេសថៃនិងវៀតណាមគឺថាបានយកចិត្តទុកដាក់
bên chun công ca nghe cho từ bà ở chun nằm nào phục quật hỏi là hỗ đồng miên pra nơ rồi dân con dân thuộc camera của mình đôi để rụp hiệp ở lúc xoay bà khơi sạp ông bánh bánh đi cứ con dân thuộc camera của mình để pra nơ rồi dân từ đất chui đất chuyển chun phục quật bà đất chuyển chun phục quật bà bị prom đái nó bà nụ rụp hiệp bà rụp hiệp khơi bao phần rụp hiệp sẽ lắc không bà bà bong bong youtube camera của mình bà ni ni bà quạt vô tray bà tôi chui đặt bong ôn dương bà tôi đo chắc đo số bảy nhá tray y nhưng mà tray y bà tray y cứ cái po cái tập po tập po tray y để hiên bà chung để hiên chung con to bơ bơ chừng non pet chiên cái hai àm xe àm xe sẽ sẽ xin lên đấy à xin lên sẽ thằng được no mê bà ăn cá à cái mong cá đấy bà xin lên bắt cua bà xin bà nước đất thiên phật à anh ấy ba đấy ta cung bên năng hay ta chỉ nói nước đôi chút bài chiêng mình thôi mà ra đấy ông nhà thợ khai nước cứ tam dạ à phải ba cái nào phải ba khai được mui mui để miên cho họ prom đen để miên tiền chất kháng cứ ra có chỗ tôi đo chạy đánh chạy mà chạy tức alcohol đo bom ôn dương nữa ba đây thà xong ôi chất tục đạo trong phố bóng ôn và chiếc bó rốt khám ai chiếc xếp bó lô có đã thua ở đồng đào tranh phí phụng đàn thay hơi chỗ mà tức đây Campuchia dưỡng ở sông chuối chặt cháy nhỏ phụ quát bàn hộp chốc nâng sẵn nơi sử dụng bùa phong mà là hốt đó miên ai đâm mà ai đâm mình thấy chọn phố này đi rồi thay bá mình chẳng bạch bà tranh chung mua thế còn ăn sẵn nào chỉ cũng rất lỗ nè có tha cua tay riêng chọn chặt cháy ở miên chung rung bà đôi chi chùm rôm chẳng ai quát trên bị trọ phong đài nông tới thưa tam trọ nông ở miền chùm rôm đài bắt đầu nấu à ha bà có để phô cục con miền xe va bị nất sau cục hiếp bà miền xe va mà hộp à ha nông chùm này ấy ai quát tay mà đoàn tư bà mà dạ phê nâng bị bố thà bố xe quát trong màu cho sốc cô bà bà cho sốc mốc cái ai nơi tôm rồi cái ai nơi chứ ca đạch đời lại đời đài bà chẳng là mấy xe va thật hiếp không dạ phê đọc buôn thường ngày nữa nếu sốc chất tha dương riêng chom rạp đô nữ ca hộp chốc bọc quát ca sẵn nữ bọc quát tổng ô mà cầm phê nữ nữ chung rung chốt rung đai nâng thầm đó bà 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 nất nó bòi đông mà nè đài chìm trái tròn phú cư lô đài phim khom trò thiên âm khom trò bà còn lúc nào nó tâm trơ bà hai mùi tiếp nâng bật tục nâng anh nam mai tức trơ tế cúp cô ngoài bàn mất chứ tới ta riết trăm mình ta trăm ta riết trăm bọc bòn tất tí chùm rôm chùm kì hai ta chùm rôm mình trăm ấy ở lục chùm rôm xài thui nó mình trăm ấy ba kể riết trăm bọc bòn tất riêng ro là nghĩa tới ta bọc cô tất ba bọc cô tất chút với chi bà ruột bọc cô bọc côn anh em mày chút với chi bà ruột thưa bà lai ai ban trâm trời ca bia xong là sốc ai ban trâm trời ba nâng cả đa bấy trời miên ai trời miên rồi ba ai trâm trời ca bia sắt nè cái hạt sắt là hai cái anh chàng tử bà chi bị xét nẹ đại nơi chất chất nâng dương mưa mình khơi bàn tay ta ta dương kết ai chai mình mến ta nè bê thang ấy ọt miên ai phó nâng chút bê dục sắt à sô rồi bư mau ai chàng tử nè vì chắc con khmer vì chắc mà nữ chà vì chắc bà chìa bà rọt dương cứ chắc bà chìa bà rọt Campuchia mình mến chắc lô tí mình chẳng rí ca chốt khơi bọc nhầm ý lô cơ tổng bà xe bư nữ sẽ không ai sẽ bố ta bà mình slap nó câu với slap nó phu chắc tới mấy thử mấy chắc sắp sắp tại sao mặt tập hiệp chắc ca sao sẽ đai hân miên kênh dây tiết ý à nê vậy à cho mày covid mình không ngóp ngóp nên à buộc chặt à buộc chặt có phải xua buộc thông buộc bắn nằm riêm này chặt ngóp đấy riêng buộc và bắn nát cứ bự và ba buộc na à là buộc chẳng cứ thiên âm có vô sọp đai chúng buộc cả lực lắng và tai hạ đôi chữ hụp bên bẩn tách từ hai đai bóng ôn buộc là co mày những bàn châu mà đo bẩn tê châu ta đo sọc phun buộc qua ta mà đa khai xem xe như bị chua cho bò ba nẹt khá tư cứ thả quạt ăn ở quạt trầm trớ nó cứ tên là tôm bà từ nơi chùm rốt đắt đầy lại thì không chỉ cai chân từ bị bom ôn quạt công cụ xa quạt tập buôn thằng ngày bà tại bỏ dương tham mình toàn hô phế lâu kẹo nhụ cầm đất đi lỗ bà về để quạt mau pleem pleem riệp cho mà hơi quạt mau đó cướp cho chùm rôm cho chùm rôm cho cướp bà phần mà nè nâng mình chờ nè bà chân châm ban riệp về tập buôn thằng ngày sản phẩm chiêu product hôm nay hai bên mình miền tây ập rôm bẹp bon ở ca sắc xa rước say muối sôm ấp bay bay thay xa rước co anh nhà thô bạc quá cầm lăng nhóm ai bị tranh cầm lăng xã cà rây khi ban mùi xạ bà đá từ bán buôn pram nè đọc đồ khi bán chúng ta do khi nhóm tư có bán đấy
Nhóm này sẽ đai ấy bẹ ly chi vất, bẹ ly đâm bay sân cung. Nhí lúc có tóc ớt chứa đi nè. Đế, lúc có tóc ớt chứa. Áo ta chết trời ca khiêm. Nhóm ta bằng bình chuối và chìa bộ rọt. Bà áo ta chứa bác. Bà dô bà chạy cái tết tay tiết các bạn này. Bà, ớt lúc bà. Mình chứa bà nhà thì rơi dù mất bà. Bà đã không lúc đấy, xong tay tay chỗ lúc bàn bà ca hơi mà sơn mình. Bà. Bà bà ca cái đánh thà. Xong ớt bà chìa bộ rọt để thà đầm bây tục sát kà ri để đào này COVID nó cứ xong ớt nó tiết. Bà. Công sâu chênh thân á, công chênh thầm hôm mà chạp bạch ở nơi bà tia. Bà. Ôi sao ngom nơi bà tia nâng sao ngom mạch. Bà sân chỉ cro. Bà. Ất co hôp á. Né. Ất bài hôp á. Bà. Xong đá chạp bà đám tổ bông một phút cư bà cá chôn tư ai đâm. À bà bà này cái nào bà khai kia ra cung sập hoàn tầm bà đó. Bà. Xong ôi chốt từ chạy ông co đò bà chì bà rốt đò bà tia. Bà. Chạy ông co, chạy trái kho, chạy mi, chạy cro mà. Bà. Sầm rap công cụ sa để quạt khoa khát hay để quạt chạy mất tiết chạy mất tiết chạy tức à cỏ cướp bài giáng quạt cho room cho mười đi vào tham bị bà làm bệnh bằng ca tụt cắt covid vận tải tận tâm nô chi một phiếu bạc quạt khoa khát một nơi sông ngon từng tiệt bàn từ na từ ro si ấy từ thư chỉ ca công cát từ na công cát xong đây đây chỗ bạc cả cái đồng vô co vô tre co vô mi vô còn ma vô mắt ta quạt chỉ chạy quạt đọc tiệt bà mở hay anh nhà thơ mùa tháng sắc xa tử và tệ tệ màu bởi chiều bộ rốt bộ mà này quật cái đi cổ lửng ba nè quật tự ọt bài quật tự ọt tức dạng mạch anh nhà thơ mua than cho đọc sài phim phim chắc đang bị khai cả đào và hãy đừng khai bằng to bằng tuộc tiền công trô anh nó sạc đó là ô không phua rồi bỏ xong lại đi chỗ và